abagetutu ba minto abakristo banyagesenda mbuyamore naende oyo nere Senator Esi Okenyuri Nyaituga omwana bwaba machoge korwari kenyenye daraja yogechi inche ni gonde nyaroka ya nyagosira na ribogechi omotereki mchujo ogakwanire siasa bosonge postaria ase bono iga ega singo kora ne obo Senator obochore chinga kichonsi ngocha bogetutuga iga mumanyete nga koruba koro nonye nabo machoge no barwete ga iga bogetutu enda yenchogu igo chinga kichonsi ngocha ga iga nigongwe sigoria ekiagera ninkande naende mbuyamo nasogo twarigani bari mwanchete Esi Okenyuri Nyaituga ngoro kiganga mwatwariganiriga iga mbuyamono. Na kwa wale wajumbe ambao mumeambatana nasi hapa, karibuni Kisii. Wa Kisii ni watu wanapenda wageni, na mnaona hapa ni nchi ambayo imebarikiwa mvua kwa wingi. Na kwa hivyo mkirudi muhakikisha mumerudi na ndizi kutoka kwa Wakisii kama njia ya kuwaonyesha tunawapenda. Abantu ba minto incha sega siyengo kora siase tuwa chagete 2016 togakorega sino Moske William Ruto na Uhuru Kenyatta engakie yurakin tinyore tikende asa mabera manene o Moske William Ruto akanginyora akangega siobisiaye ekerango ga siobisiaye ngakorega sibuya togaika 2022 naendo Moske William Ruto gontebiga kyo Kenyuri omwana bwabagusi genda kanaendo kwane n'abantu ba mino gosemba tobwatesi togachaga iga togakwana nainu togatara makori aso mojumbo yo ino iriso nera arenge eriso moko moroka marieta mange bono mpaka ngo sinyungandiriri ekiage eriso onsi na yaye 2022 karatwa korega sie yumo kamwachi kurabune president ya Kenya nera kaira niyo koboka asenge ncho yega sieri twa mokorete akangobo Senator obochore mboba akorete gaki abantu ba minto monto gokonyire nkyo komotebi gaki ngoro kiga bano tomotebi mbuyamona secretary kya eto mogusi kingo korera omo waziri oitorega iga no monto gokoregasi naenda somo roberio rione mokora kimbegete uniform ginkorwe vitabu chi skuru nerengo